Beautiful moon, let's dance through the forest now. Beautiful moon, please show me the answer how. When I am sleeping, dreaming, you come to me. Up in the stars, so beautiful. My name is Luna, Luna-Belle. Where I am from, no one can tell. When I'm with you, I know all's well. Come take my hand, I'm Luna-Belle. O ka lebella eng ha o ya ka morung? Ha ona ya tsebang. Ntho e Luna-Belle a e batlang ke ho tseba hore nkwe o tshwere eng hara dihlahla tseo tse nyane. Ha ona hore tshukudu kapa ke yona. Re tla bona ha mmamorao. Jwale ho lokolla mohlolo wa ntho e leng ka hara dihlahla tse nkwa di shebileng. Dumela ntate o. Dumela Luna-Belle. Ntse ke shebile nkwe, a shebile dihlahla ebile e ne le ha ilo lahla boya bono bo le pakeng tsa maoto a hae. Ke lo bona hore ke eng. Manyane ngwananyana. Nkwe, o na le seo a se shebileng hara dihlahla tlasa senotlolo. Ya pele o tlameha ho ya ntlong ya lile. Ho na le ntho e mmakatsang moo. Mehlolo e mmedi. Hantle haholo. Ke a o rata moro. Le ka mohla ke tla lokisa tsohle ntate o. O se ke wa tshwenyeha. Mehlolo e mmedi ka theko e le nngwe. Lili! Ke tlile ka pele ha ke qeta ho utlwa. Ke leng e phoso? O ntse a le letsatsi kaofela. O llelang? Ha o tsebe? O ntse o lahlela dipampiri tsa nko hara nokana ya hae. Hobaneng o etsa jwalo? O ne o tshaba hore dikgapha tsa hae di tla tlala ka nokaneng ebile o leka ho di koleka. Atjhe! Hobaneng o sa mmotsa hore molato ke eng? Hore a ska lla? Dieta tsa hao di metseditswe ke nokana? Dieta tsa ka di metsi! Iya tse ding di tla loka. Ke hloka kgwele, wena ema moo. Ntho ka hara dihlahla. Ha re bone, mona, le moo. Le moo le. Motlanyana wa ka e ke bapalang ka ona. Motlanyana o fengwa ho bapala. Jwale dieta tsa hao tse metsi, Gerald. Ha o ka tsela ho bua fela o mathateng ngwana Gerald. O lahlile kae motlanyana wa hao? Ke o jwang? Ke ne ke fofela mahlareng a ntate o. Ebile ke ne ke thabile haholo.
ha ke ka hlokomela hore ke modile. Jwale hayo. Ke hloka o ntjwetsa hore wona o jwang. Hantle. O na le disebe tse kgolo le boya. Jwale hayo. Ke o fumane jwale. Nna ke utlwile. Ho tlohaneng re na le bapalami ba dipere ka morung ka moo. Ha bayo, ke tlamehile ho batlisisa. Ema mona Gerald. Lily, le se ke bela tshoha. Helang, o apereng? Nako e nngwe ke na le ho tshwenyeha ka dintho tseo o di bonang. Ntho e ke borego. Ha ile ka nnete, empa Hobaneng bo le boholo haka? hoja bone bo le bonyane ho feta mona, o no sa tlo kgona ho sebedisa maoto ho emisa borukgo hore bo se ke bao. O se o kile wa bona maoto a ntate wa hao na? Eya, empa fela o dula a ya mosebetsing ka ona. O se ke wa tshwenyeha ka tseo. Ke eng eo ka hara letsoho la hao? Ke SLAS ya ka. Ke eng SLAS? Ke ntho ya ho tshosa diphoofolo tse sa batleheng. Re bitsa ka hore ke suspicious looking animal scale. Jwale e kopana kae le bokgo ba ntate wa hao ba kgale? Ha ntho e thite, o tlo hloka ntho ya ho thibella motlakase. Motlakase? Ena. E tla etsa eng? Ke tshositse. O itshositse? Ntho ya batho. Ha o be jwalo, empa ha e no utlwa ha ke tla kgwedi e kaofela. Se ke utlwile nna. Luna-Belle, o na le tshukudu ka moo. Di kotsing, ebile ha di ngata. Kwe, ke mmutlanyana wa Lily o bapala. Ema. Mmutlanyana le tshukudu di batlile di na le mmala o tshwanang. Di ne di le leqhepeng le le leng bukeng ya dinepe ya Afrika Borwa ya ka. Hao bathong. Sheba hore nkwe o thotse eng? Mmutlanyana wa ka, ke a leboha nkwe. O mo thotse jwang? Ile ka mo tshwarella ka lehlakoreng le le leng. Ho fihlela Luna-Belle a ba le sebete sa ho ilo sheba ka hara dihlahla. Moo a ipatileng teng ho sebete ho mpeta. Ke ne ntse ke nahana Luna-Belle. Ha ke batle mmutlanyana a be metsi mona nokaneng ya ka. Hobaneng o sa tsamaye le yena? Ka tsela eo, ke tla kgona ho buisana le wena ha o hlokahala. Ke mmutlanyana wa mehlolo wa tseba. Ka nnete, jwalo ska molaetsa wa Lily le Luna-Belle. Monate o mokano. Ho lokile. Empa Lily, ha ho hlokahala. Rona, batho ba morung, re ka o bitsa ha re le mathateng. Ke monahano o motle o Lily. Ke tshepa hore mmutlanyana o tla kgona ho utlwa ka mora lerata le nko a le etsang.
ke nako ya ho ya hae Luna-Belle. Empa ebile letsatsi. Re lokisitse dimakatso tse pedi. Dieta tse metsi. Lerata le lengata le ke qalang ho le utlwa. Le ntho e seng tshukudu. Morung ke sebaka se thabisang lefatshe kaofela. Beautiful moon, let's dance through the forest now. Beautiful moon, please show me the answer how. When I am sleeping